Фӏэхъус гуапэ фызохыр, Телелъэмыж нэтыным фыкъеблагъэ. Фэ фи псэлъэгъур Емуз Баязытщ. Ди нэтыным хьэщӏэ лъапӏэ диӏэщ иджырикӏ. Ди хьэщӏэр ди хэкужь Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм щыщ уэрэджыӏакӏуэ, къафэм, щэнхабзэм и гъэсакӏуэ, усакӏуэ Мысрокъуэ Рустам. Зиусхьэн Мысрокъуэ Рустам, къеблагъэ, си къуэш. Ди нэтынеплъхэр сэлам гуапэкӏэ дэтхэнэ зыми зыхудогъазэ. Дэнэ щӏыпӏэкӏэ фыщымыӏэми, фыдинэщ, фыдипсэщ, ди лэжьыгъэкӏи, ди ӏэзагъэкӏи фи зэш зыгуэркӏэ тхутегъэумэ, фи фӏэфӏ тщӏыу щытмэ ди гуапэращ. Мыдэкӏэ Баязыт. Дауэ фыщыт, тхьэ, фи лъэныкъуэкӏэ сыт хъыбархэ? Упсэу, упсэу, упсэу. Хъунущ, хъуну, упсэу, Тхьэм жиӏэм, фэри фыузыншэм ди хэкужьым допсалъэ, дызэпыщӏауэ, мис мыпхуэдэу ди нэтынеплъхэри дызыщӏыгъуу, Тхьэм жиӏэм, нэтын дахэ едгъэкӏуэкӏынущ ныщхьэбэ зэман хэпхыу къызэрытхуеблэгъамкӏэ, Рустам, фӏыщӏэ гуапэ пхудощӏ, си къуэш, упсэу. Берычэт бесын гулъытэ зэрысхуэфщӏамкӏэ си щхьэр лъагэу солъагъу. Упсэу. Упсэу, упсэу. Рустам, хъуну щытым, ди нэтынеплъхэм тӏэкӏу закъебгъэцӏыхуам ди гуапэт, уи биографием и гугъу пщӏам, дэнэ укъыщалъхуа, дэнэ ущыпсэурэ, мис ари хэту дынодаӏуэ. Упсэу. Къэрэгъэш къуажэ сыкъыщалъхуащ, сыщыпсэури аращ, сыщылажьэри аращ. Пасэрейм Иналхьэблэу къекӏуэкӏащ, мыдэкӏэ нобэрей махуэкӏэ Къэрэгъэш а цӏэращ къуажэм фӏэщыгъэцӏэу къекӏуэкӏыр. Сэ Мысрокъуэхэ сащыщщ, си цӏэр Рустам, си адэм и цӏэр Руслъанщ. Щэнхабзэм дытелажьэу, ар ди лэжьыгъи тщӏауэ, ди зэштегъэуи тщӏауэ, ди псэ фӏэфӏу, ди цӏыхубэм я нэжэгужэ, я дахэ, я гуфӏэгъуэ зыгуэр тхуэгъэбжьыфӏэмэ, тхуэгъэдахэмэ, ди фӏэфӏэу хуэдэу дыкъекӏуэкӏыуращ. Сыт жытӏэн, адэ дызэрыхъурэ, бын дызэриӏэ лъандэрэ фӏы дахэ зыгуэр ябгъэдэтлъхьэну, ди быным и мызакъуэу, ди къуажэ бын цӏыкӏухэр, ди щӏэблэ цӏыкӏухэр апхуэдабзэу ди унэм, щэнхабзэ унэм къокӏуалӏэхэри, ди фӏэфӏщ, ди гуапэщ дадэлажьэмэ, щӏэ зыгуэр ядгъэсэфымэ, зыгуэр ябгъэдэтлъхьэфым ди гуапэу, хабзэрауи ирехъу, адыгэбзэрауи ирехъу, щӏэ щӏэ тӏэкӏур къыдэхъулӏар дэ ди нэгу щӏэкӏа зыгуэр ябгъэдэтлъхьэфмэ, нэхъыфӏ тщӏымэ, абы дыхущӏэкъуу щытуращи. Аращ, кӏэщӏу жыпӏэмэ, щэнхабзэм дролажьэ, ди псэ и фӏэфӏщ, лэжьыгъэ тщӏащ, ди унагъуэ идопӏыж, ди зэман абыкӏэ идогъакӏуэ. Фӏыӏейщ, фӏыӏей, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Абдежым цӏыкӏухэри богъасэ икӏи уусакӏуэщ уэ. Цӏыкӏу зыкъом къекӏуалӏэрэ хьэмэрэ мащӏэ? Фэ фи къуажэхэр дыдейм хуэдэкъым, инщ, къуажэшхуэхэщ. Махуэ псом уи лэжьыгъэр абы щекӏуэкӏыу къыщӏэкӏынущ нэхъыбэм. Къуажэм цӏыхуу миних дэсщ. Дауикӏ, Бахъсэнкӏэ, Нарткъалэкӏэ, нэхъ къуажэшхуэхэм, Налшыч къалэхэм, абыкӏэ цӏыху нэхъыби щыӏэщ. Дэ ди къуажэм минихри мащӏэкъым, ауэ псори къекӏуалӏэу щымыт, дауикӏ, я зэштегъэум теухуауэ, хэти и фӏэфӏщ, хэти и фӏэфӏкъым. Ар зи псэ фӏэмыфӏыр залымыгъэкӏэ къепхулӏэкӏэ хъукъым, ауэ къафэм цӏыху хъарзынэу къокӏуалӏэхэр, щӏалэгъуалэр чэзу-чэзуурэ зи ныбжь ирикъур еджапӏэ нэхъ лъагэхэм кӏуэурэ, Къалэкӏыхьхэм кӏуэурэ, къуажэ Налшычкӏэ еджапӏэ сыт щӏэтӏысхьэмэ тӏэкӏу хэкӏыжурэ хуэдэу мэхъу. Ауэ илъэс къэс школ кӏуэгъуэм ирихьэлӏэу уэру къызэрогъэхь. Сэ къафэмкӏэ зы лъэхъэнэкӏэ езгъэӏащ. Зы илъэсипщӏкӏэ езгъэӏащ къафэр. Мыдэкӏэ уэрэдыр тӏэкӏу мы зы лъэхъэнэм нэхъ къызэхъулӏэ хуэдэу хъууэ, абыкӏэ сигу нэхъ щыӏэу щыхъум щыгъуэ, уэрэд гъэсэным, уэрэд жегъэӏэнымкӏэ зестауэ, уэрэд щатх студие къызэзгъэпэщауэ, щӏэблэщӏэ цӏыкӏухэм я макъкӏэ, я уэрэд жыӏэкӏэкӏэ тезгъэгушхуэу, лъэкӏ тхухэлъхьэмэ апхуэдэу дыкъекӏуэкӏыуращ. Цӏыху бжыгъэм теухуауэ нэхъыбэ къэкӏуэху нэхъ къыдощтэ, ауэ зи фӏэфӏу къэкӏуа зыри ӏудгъэкӏыжкъым. Фӏы ӏейщ, фӏы ӏей, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Ар лъэпкъым и дежкӏэ куэд и уасэщ. Ди бзэр мэкӏуэдыж, ди хабзэр мэкӏуэдыж жытӏэу дыщӏэгузавэхэр мис абы къигъэувыӏэнущ, а фэ фщӏэхэми Тхьэм фригъэфӏакӏуэ. Рустам, уэрэд жыӏэным дапщэщ щӏэбдзар? Сыт хуэдэ ныбжьым уитыт е сыт абы щхьэусыгъуэ хуэхъуар? Нэгъуэщӏ ӏэщӏагъэ къыхэпхынутэӏэ, е моуэ юристу, е моуэ дохутыру, сэ сщӏэрэ? Сыт уэрэд жыӏэныр, усэр, сэ сщӏэрэ, ахэр нэхъ къыхэпха щӏэхъуар? Щхьэусыгъуи щыӏэщ. Лъым зыри пхуещӏэнукъым. Мыдэкӏэ сэ си анэшхуэр уэрэд и фӏэфӏу апхуэдэу къекӏуэкӏащ, ауэдабзэу сэ езым си анэм къэзан пшынэ, къэзан пшынэм хуэдэ къыхуащэху цӏыкӏууи, ар къыдэгъуэгурыкӏуащ. Пшынауэ ӏэзи мыхъуами, пшынэр ди унагъуэ зэрыщӏэлъам теухуауэ си анэм си шыпхъур нэхъ иригъэсэну хэту, абы нэхъ зэрыбгъэдилъхьэн ӏуэху зрихуэт. Сэ мыдэкӏэ пшынэр ягъэтӏылъа нэужь зызущэхут, пшынэр къасщтэти, ӏэпэ защӏурэ, ӏэпэ зырызурэ зыгуэр къидгъэкӏыфмэ сеплът, си фӏэфӏт, сфӏэгъэщӏэгъуэнт. Псоми нэхъ лейуэ тӏэкӏу къохъулӏэу щыщӏэбдзам дей нэхъ утегушхуэрэ уохъу. Ауэрэ еджапӏэ, курыт еджапӏэ школыр къэдухри, финансист, юрист жыпӏащ, ауэ финансистым сыхуеджащ. Абы сыщӏэсыху илъэситӏкӏэ седжат среднеспециальнэ щӏэныгъэт, абы щыгъуэм зэдгъэпэщри илъэситӏ узэреджэн хуейр. Илъэситӏым и кӏуэцӏым финансистым ехьэлӏауэ Сыхьэт зыщыплӏ тезгъэкӏуэдам аращ. Еджапӏэ сыщӏэсым зэпеуэ щыӏэм дыхагъэхьэм, зэпеуэ щыӏэм дыхагъэхьурэ еджапӏэр уэрэд жытӏэу я зэхьэзехуэхэм дыхэту къетхьэкӏауэ жыпӏэ хъунущ. Ауэдабзэу ди щӏалэгъуэкӏэ, ди цӏыкӏущхьэкӏэ къафэ курыт еджапӏэм дыщӏэсыху дыхэтти, куэду Уэрэд жысӏэну зезгъэсэну сыхуейщ жысӏэу щэнхабзэ унэм къуажэм сыкъыщыбгъэдыхьам щыгъуэ, игъащӏэ псом къафэ ухэтащ, къафэ изыгъэӏын долъыхъуэ, унагъуэкӏэ, уи теплъэкӏэ, уи дуней тетыкӏэкӏэ удоцӏыху. Езы сыкъэзыгъэува Кӏашэхэ я щӏалэ Аслъэн и цӏэр фӏыщӏэшхуэ хуэсщӏу ди къуэш нэхъыжь апхуэдэщ. Езыри теувагъащӏэу гупыщӏэ зригъэгъуэту, нэхъ ӏуэхур къызэригъэбэтэн, нэхъ къызэрехъулӏэн къилъыхъуэ хуэдэу щытти, щӏалэщӏэу, жиӏэм едаӏуэу, жиӏэм щӏэтыну апхуэдэ къилъыхъуэти, сэ сыкъыпэщӏэхуащ, сыкъигъуэтащ, лэжьапӏэншэу сыдэсу апхуэдэу ирихьэлӏати, къэмыхъу къэхъуакъым, жысӏэри сытегушхуэри абы лъандэрэ сыкъыхэмыкӏыжыфу сыкъэнащ. Ауэрэ чэзу-чэзуурэ усэ тхынми къыдэхъулӏэну пӏэрэ жытӏэурэ зыгуэрхэр ттхыурэ занщӏэуи къыдэхъулӏауэ жысӏэнкъымэ, нэхъыбэ ттхыху нэхъ къыдэхъулӏурэ, ауэрэ тӏэкӏу нэхъ дахэ къэхъурэ къекӏуэкӏар унагъуэм, ныбжьэгъу-жэрэгъум дытрагъэгушхуэри, мы усэ бэлыхьым уэрэд щхьэ къыхомыщӏыкӏрэ щыжаӏэм щыгъуэ сэри апхуэдэу зы ттхащ, тӏу ттхащ, ауэрэ пщыкӏущ ирикъуащ уэрэду къыдэзгъэкӏари. Хэӏущӏыӏу псори хъуауэ жысӏэнкъым, ауэ псалъэм нэхъ сегугъуауэ, си гупсысэ гуэр, си теплъэ гуэр къигъэлъагъуэу золъытэри, псори сэ си псэ фӏэфӏу, фэрыщӏагъыу сымытхауэ, сигу къизджыкӏауэ уэдэ псалъэхэщи, федаӏуэмэ си гуапэщ, фигу ирихьмэ си гуапэщ. Апхуэдэу къызэрыщӏэддзар ди анэм и лъагъуэ хуэдэу сыкъекӏуэкӏауэращ. Машаллахь, машаллахь, Тхьэм куэдрэ пхуигъэузыншэ ар, куэд и уасэщ ӏейуэ. Сэ мыпхуэдэу сыноупщӏынут. Уэрэдым лъэпкъым и деж, цӏыхум и деж сыт хуэдэ мыхьэнэ иӏэр? Уэрэд дедаӏуэн хуей? Сыт абы и фейдэуэ къыдэкӏынур? Абы укъытхутепсэлъыхьам Упсэу, гуапэт. Байзэт, купщӏэшхуэ, купщӏэшхуэ егъэлеяуэ иӏэщ. Уэрэд къэс щыхатха зэманым ехьэлӏауэ цӏыхум нэхъ къехьэлъэкӏар, цӏыхум а лъэхъэнэм зыхиубыда гугъуехьи ирехъу, гуфӏэгъуи ирехъу, а лъэхъэнэ зыхиубыдам къекӏуэкӏар макъамэу къыхагъэщыж. Зи ныбэ изым, хуабапӏэ щӏэсыр нобэ мис ди гуапэу лъагъуныгъэм дытотхыхь. Пасэрей лъэхъэнэм къекӏуэкӏар, и гугъуехьу я нэгу щӏэкӏар апхуэдабзэу уэрэд хэти хъуащ, хэти гъыбзэ хъуащ, хэти лӏыхъужь уэрэд хъуащ. Лъэхъэнэ къэс, зэман къэс къызэрекӏуэкӏа дунейр къегъэлъагъуэ абыи, уэрэдыр жомыӏэми хъунущ. Уэрэдыр псоми яхужаӏэкъым, псоми макъи яӏэу къыщӏэкӏынкъым, ауэ гу зимыӏэ зыри щыӏэкъым. Аращи, уэрэдым ущедаӏуэм дей псалъэ зэратхар, теплъэгъуэ ятхахэр, купщӏэ халъхьахэр зэхэбгъэкӏыу щытмэ, Истории уеджэн хуейкъым, тхылъи уеджэн хуейкъым, макъамэм а лъэхъэнэм цӏыхум и нэгу щӏэкӏар нэхъ япэ иригъэщар къыхэщу щытщ. Псом я нэхъ лейуэ ди жагъуэ хъунщи, нобэкӏэ ди адыгэ лъэпкъыр урыс къэрал дызыхэсри, курыт еджапӏэ жыпӏэми, мыдэкӏэ нэхъ лэжьапӏэ увми, нэгъуэщӏ гуп ухыхьэми, Ди бзэм махуэ къэс зыгуэр кӏэрыхуу, урыс дызыхэсым я псалъэ къагъэсэбэпыр нэхъ тыншу ар къатщтэу, махуэ къэс пасэрей псалъэжьхэр. Ди адыгэ псалъэм урысыбзэкӏэ псалъэуха псокӏэ къыпхуэмыӏуэтэн зы псалъэ закъуэ апхуэдэу хэтхьэщ. Апхуэдабзэу урысми дэ тхузэмыдзэкӏын гуэр хэтщ. Бзэ къэс Фӏы дахэ хуэдэу къыкӏэлъокӏуэри, пасэрей уэрэдхэм а ди бзэм купщӏэшхуэ къигъэлъагъуэ псалъэухар. Псалъэ ныкъуэ цӏыкӏу зырызу зыпомыгъэуву зы псалъэ закъуэкӏэ псалъэуха псо къэзыгъэлъагъуэ псалъэхэр пщӏэжын папщӏэ, ахэр зэрызэӏылъыр пщӏэн папщӏэ, абы уже куэд къегъэлъагъуэ. Уэрэд ущӏедэӏуэн хуейр псом япэрауэ а лъэхъэнэм къекӏуэкӏар пщӏэн хуэдэу уедэӏуэну фэ изоплъ, уи бзэр пщӏэжын хуэдэу фэ изоплъ абы уедэӏуэну. Псом я нэхъ лейуи дахэм дахэ къишэри фоч макъ уедаӏуэ нэхъ, уэрэд уедаӏуэм дауикӏ нэхъыфӏщ, нэхъ псэм и зэгъщ. Аращ сызэреплъыр. Пэж дыдэм, пэж дыдэм. Нтӏэ, уэ иджы тлъагъурэ уэрэджыӏакӏуэщ, икӏи уусакӏуэщ, икӏи угъэсакӏуэщ, къафэм хубогъасэ. А псор дауэ здэпхьрэ? Ар зэхэзэрыхьӏэ зикӏ? Дауэ ахэр зэребгъэкӏуэкӏыр псорикӏ? Уей, пэжу жысӏэнщи, псоми зеппщыта нэужь, зыгуэр нэхъ уи ӏэ нэхъ хунэмысауэ, нэхъ уигъэзэгъа мыхъуэ хуэдэу мэхъу, зэман тегъэкӏуэдэн хуейщ псоми. Аращи, къыхэтхынур дымыщӏу, псоми псори тфӏэфӏу, зыми хьэуэ тхужемыӏэу хуэдэу дыщытщи, абыкӏи къуаншагъэ тщӏэми сщӏэкъымэ. Дэри псэм щифӏэфӏым дей пщӏэ лэжьыгъэр къохьэлъэкӏкъым, ауэ мис а зэманыра псори зытеухуар. Махуэм тӏощӏрэ плӏы сыхьэт бжыгъэр хъумэ, унагъуэми зэман тегъэкӏуэдэн хуейщ, мыдэкӏэ лэжьапӏэми зэман бжыгъэри мащӏэщи, зыгуэрурэ зэпэтлъытурэ тщӏыуращ. Мащӏэ-мащӏэурэ ӏыхьурэ тедугуашурэ ди зэманри зэрыхъум хуэдэу дощӏ. Сщӏэкъым. Къызэрыдэхъулӏэм теухуауэ ди къуажэдэсхэм къытхуэтхьэусыхэми сщӏэкъымэ, ауэ мис ди цӏыхубэм ди макъамэ гъэзэщӏэн теухуауэ зыгуэркӏэ ягу дыхьэмэ ди гуапэщ, езы цӏыкӏухэри зыгуэр гумыгъэзагъэ хэту щытамэ, къагъэзэжыну къыщӏэкӏынтэкъым, жыдори дигу догъэфӏ апхуэдэу. Зэманыр псоми тхуригъэкъукъым, ди жагъуэ зэрыхъунщи. Ауэ тфӏэфӏу дытолажьэ, дауэ щымытми. Ар псом нэхъэ нэхъыщхьэщ. Уфӏэфӏу урилажьэ нэужь, дэтхэнэ зыми ущхьэдэхынущ, сытри пхузэфӏэкӏынущ. Ар куэд и уасэщ. Нтӏэ, сыт хуэдэ уэрэдхэра бгъэзащӏэр? Ар лъагъуныгъэ уэрэд е сыт хуэдэхэра нэхъыбэу уэ жыпӏэхэр сценэм? Дунейр зытезыгъэӏыгъэжыр лъагъуныгъэращ, жаӏэ дэри. А псалъэмакъым теухуауэ пэжщ, догъэзахуэ. Лъагъуныгъэрщ сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи дгъэзащӏэр. Ар цӏыхубз хуэгъэза лъагъуныгъэуи щрет, анэм хуэгъэза лъагъуныгъэуи щрет, ауэдабзэуи гъуэгу сытету, маршынэ руль сӏыгъыу хуэдэу нэхъыбэ уэрэдхэр зэрыстхыр. Унэм ущыщӏэсым дей сабийм удэджэгуми, зыгуэр зыжепӏэми, тӏэкӏу уэршэрми, уи щхьэр апхуэдэу гупсысэкъым. Ауэ гъуэгу сыщытетым дей зэман гъакӏуэу ауэдэу усэ стхыуэ сыкъекӏуэкӏыуращи, гъуэгу дыдэми сытотхыхь. Гъуэгуанэм теухуауэ, гъащӏэм теухуауэ, ауэ нэхъыбэр лъагъуныгъэщ. Цӏыхуми яфӏэфӏыр аращ, цӏыхум нэхъ зэдэӏуэну зыхуейр. Гупсысэ, гупсысэ нэхъ лейм ухэзыдзэр аращ, лъагъуныгъэращи. Я гур иткъутыхьми тщӏэкъым, я гъащӏэр зыгуэркӏэ тхуэгъэдахэми тщӏэкъым, ауэ и ӏуэху зыдохуэ абы. Лъагъуныгъэм нэхъ топсэлъыхь. Фӏыӏейщ, фӏыӏей, ар куэд и уасэщ. Нтӏэ, иджыпсту сэ мыпхуэдэу яжесӏэнущ, дэ къыдэплъхэм, ныщхьэбэ кърихьэлӏахэм, ди хьэщӏэ лъапӏэм жиӏэу зы уэрэд моуэ зы пычыгъуэ тӏэкӏу дыкъедаӏуэм хъуну пӏэрэ? Ди гуапэт апхуэдэ зыгуэрэ фыкъедгъэдэӏуам. Фигу ирихьмэ, ди гуапэщ. Фэ къевгъэдэӏуэнура, хьэмэ дэ мыбыкӏэ щыжытӏэнура? Нтӏэ, иджыпсту дэ федгъэдэӏуэнщ, дэ фыкъидгъэувэнщи иджыпсту уи уэрэдхэм ящыщ зы къыхэтхауэ моуэ. Гъатхэхэр макӏуэ, илъэсхэр йокӏыр, зыкъозмыгъащӏэурэ си гъащӏэр блокӏыр, гум къибджыкӏыфымэ, уэ сыкъэпщӏатэкъэ, ей. Сэ усӏэщӏокӏ, ухэплъэ хуэдэурэ укъызблокӏ, сыхамэ хуэдэурэ умыгъуэтын, сэ хуэдэ уэркӏэ нэпсей. Гугъу сомыгъэхь, ухэплъэ хуэдэурэ укъызблэмыкӏ, сыхамэ хуэдэурэ умыгъуэтын, сэ хуэдэ уэркӏэ нэпсей. Упсэу. Иужь дыдэу Упсэу, машаллахь, зэхъулӏа жьыщӏэту. уэрэдращ мыр. Ей, уэрэд дахэ дыдэм си къуэш Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, упсэуарэт. Упсэу. А Мыпхуэдэу жысӏэнущ пшынэм сэ, сытым дей согупсыс сэ мыбы. Жыӏэт. А пшынэм дахэӏей уеуэрэ, фӏыфӏу бгъэубзэрабзэрэ жари мызэ-мытӏэ къызбгъэдыхьахэр. Арати, нтӏэ, уэ уролажьэ телевидением къызэрекӏуэкӏыр къыбгуроӏуэ. Макъамэр щӏэхауэ зэ абы сызэреуэ дыдэр фезгъэдэӏуамэ, игъащӏэ псокӏэ къызжепӏынтэкъым сэ ар. Пшынэ ӏэпэр щӏэуауэ тэмэму мылэжьэжу студие дыздэкӏуам щӏэту срихьэлӏати, тхьэ, мы зы пычыгъуэр моуэ пшынэ, адыгэ пшынэ дахэр сӏыгъыу тедгъэх жысӏэри, щызэгуэпшкӏэ абы зы макъамэ хьэлэмэт къитти, уи тхьэкӏумэр зыхуомышу уедэӏуэфтэкъым, ауэ зыхуэдгъэшэч. Зедгъэщхьурэ дыкъекӏуэкӏащ апхуэдэу. Ар жыпӏэн хуеящ, мы пшынэ дыдэращ мыр къызикӏыр жыпӏэу цӏыхухэм апхуэдэу щыжаӏэкӏэ, абы утекӏын хуеякъым, ӏэу. Лъэкӏым, гушыӏэри ди фӏэфӏщ, ауэ пэжу нэхъ тфӏэфӏу дыкъекӏуэкӏри, зэрыщыт дыдэр аращ. Нтӏэ, нтӏэ. Тхьэм фригъэфӏакӏуэ. Уей, уэрэдым цӏыхум и гукъыдэжри къеӏэтым, куэд и уасэ цӏыхум и узыншагъэмкӏэ куэд къытхуищӏу апхуэдэу къысщохъум сэ. Нтӏэ, фэ уэрэдыр пщӏэрэ? Иджы абдежым хэкум дэ ди хэкужь жытӏэ щхьэкӏэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэми фыхэс абдежым. Уэрэдыр урысыбзэкӏэ къыжыфӏэу щытым, цӏыху нэхъыбэм фызэхахӏэ, ар нэхъ фейдэӏэ. А урысыбзэкӏэ щыжыпӏэм де абдей ис балъкъэрми зыхещӏыкӏ, урысми зыхещӏыкӏ, адыгэми зыхещӏыкӏри, псоми узыхащӏыкӏынущ, узыхахынущ. Ауэ адыгэбзэкӏэ жыпӏа нэужь адыгэ къудейращ узыхэзыхыр. Сыт жыпӏэн абы теухуауэ, дауэ зэрыщытыр? Узахуэщ, Байзэт, пэж дыдэщ а жыпӏэр. Тӏэкӏуи, мис фэ фи хьэтыркӏэ, фэ фи жэрдэмкӏэ нобэ мы Къэбэрдей-Балъкъэрым и мызакъуэу, фэ фи лъэныкъуэкӏэ хуэдабзэу дыкъалъагъунщ, дыкъэзымыцӏыхум дыкъицӏыхунщ, адэкӏэ къыткӏэлъыплъэмэ, зыгуэркӏэ ягу дыхьэмэ ди гуапэщ. Зэрыжыпӏащи, адыги, балъкъэри, шэшэни, дагъыстэни, урыси, псоми урысыбзэ къагуроӏуэ. Ар бгъэзащӏэмэ, тӏэкӏуи нэхъ цӏэрыӏуи хъуну къыщӏэкӏынщ, ауэ си бзэкӏэ сыщытхэм дей си гупсысэр нэхъ кууэ сыхолъхьэ, си бзэр нэхъ къошэрыуэ. Сыщедаӏуэкӏэ нэхъ сфӏэфӏу содаӏуэ. Ар сэ си макъамэм и мызакъуэу, сыт хуэдэбзэми езым я гупсысэ, езым я дахэ халъхьэж, ауэ анэдэлъхубзэ уи анэ къыбдилъхуа бзэ уи тхьэкӏумэ къыщиӏуэм дей ар нэхъ дахэщ, нэхъ гум ежалӏэ хуэдэу щытщ, нэхъ и купщӏэ зыхэпхыу щытщ. Мис мыпхуэдэ передачэхэр, мис мыпхуэдэ эфир мылъэмыжхэм хуэдэ и хьэтыркӏэ цӏыхум дыкъацӏыхунщ. Апхуэдабзэу куэд мыщӏэу къызэрагъэпэщащ Черкес ФМ жери апхуэдабзэу къокӏуэкӏ радиомкӏэ. Абыхэм я фӏыгъэкӏэ зыгуэр нэхъ дызэхахынкӏэ доплъэ, дохъуапсэ. Ауэ цӏыхуитху фӏэкӏ узэхамыхми, цӏыхуипщӏ фӏэкӏ узэхамыхми, ари ди гуапэщ, ари тфӏэфӏщ. Нэхъыбэ дызэхахыху нэхъыфӏт, ауэ а дэ ди бзэр, ди адыгэбзэр адрей лъэпкъхэми зэхахыу щытмэ, макъамэм зыгуэркӏэ зыӏэпишэну пӏэрэ? Апхуэдэуи дохъуапсэ. Ауэ урысыбзэми зыдопщыт, урысыбзэри къызэрыдэхъулӏэну тӏэкӏу нэхъыфӏу къыдэхъулӏэнуми тщӏэкъым, ауэ адыгэбзэр абы щхьаи ӏэщӏыби тщӏынукъым, япэ изгъэщу сытым дежи сыкъекӏуэкӏынущ, урысыбзэми сыхущӏэкъунущ. Урысыбзэм и мызакъуэу инджылыбзэкӏэ жыпӏэ уэрэдхэр нэхъ цӏэрыӏуэж хъунущ, ауэ жыпӏэм и мыхьэнэр къыбгурымыӏуэжу жыпӏэкӏэ абы зыри мыхьэнэ иӏэкъым. Аращи, ди цӏыхубэм яфӏэфӏ зэрыхъунуращ дызытелажьэр нэхъыфӏу. Абы нэхъ тегъэщӏауэ дыщытщ, адэкӏэ нэхъ щӏымкӏэ дыкъеувэхыжын, псори зыщӏэдмыщтуи, мыдежым де ди щӏыпӏэкӏэ гуфӏэгъуэ ӏэнэ къаӏэта нэужь, гуфӏэгъуэ ӏуэху къалъыкъуэкӏа нэужь, ӏуэхур зэрекӏуэкӏыр адыгэбзэщ, апхуэдабзэу анэдэлъхубзэщ зэрекӏуэкӏри, ди нанэхэм, ди дадэхэм, абыхэм я пащхьэ диувэу урыс уэрэд жытӏэкӏэ ари зи фӏэфӏи хэтхъэнщ, ауэ моуэ адыгэ уэрэдыжь къытжефӏэ, моуэ пасэрей уэрэдыжь дахэ къытхуэфӏуатэ жаӏэу езым я лъэӏур апхуэдэу нэхъыбэу щытщи, мыдеж дэ къыдбгъэдэс ди цӏыхухэм я фӏэфӏ зэрыхъун дытелажьэ хуэдэу нэхъ тедгъащӏэу щытуращ. Ей, гурыӏуэгъуэм, гурыӏуэгъуэ, сыти жыӏуей уи бзэ, уэ уи анэдэлъхубзэр хъумэн папщӏэ, абы зиужьын папщӏэ, мис апхуэдэу гугъу зэрызевгъэхьыр, модкӏэ цӏэрыӏуэ узэрыхъунум къинэмыщӏауэ, мыдрейуэ уэ уи лъэпкъым и ӏуэхур ипэкӏэ зэрыкӏуэтэнум нэхъ тегъэщӏауэ фыщытщи, ар куэд и уасэм ӏейуэ дэри дызыхуейр аращ, Тхьэр арэзы къыфхухъу. Нтӏэ, Рустам, псалъэм папщӏэ, къыдэдаӏуэхэмикӏ, модкӏэ нэхъ ныбжьыщӏэхэмикӏ зыхезгъэхым сфӏэфӏу аращи, уэрэджыӏакӏуэу ущытын щхьэкӏэ сыт хуэдэ талант уиӏэн хуейр? Япэ нэсыр уэрэджыӏакӏуэ хъуфрэ? Мы зы лъэхъэнэм къызэригъэлъагъуэмкӏэ, уей хъуфу къыщӏэкӏынум, Байзэт, хъуфу къыщӏэкӏынущ. Уэрэдыр дзапэ уэрэдуи пхужыӏэнущ. Макъамэ щӏэмытуи пхужыӏэнущ. Уэрэджыӏакӏуэм и ӏэзагъэ нэхъапэ дыдэу сэ сытым дей япэ изгъэщыр уи макъыр зэрыбутӏыпщыракъым, уи макъыр зэрыпшэщӏыракъым. А бгъэзащӏэ уэрэдым и купщӏэр, и гупсысэр цӏыхум пхунэхьэсмэ, абы игу техуэмэ, абы и псэ фӏэфӏ хъууэ щытмэ, ар уэ ухуеймэ усэу къеджэ. Усэу къыздеджэм езым макъамэ тӏэкӏу щӏэлъ хуэдэу, а урысыбзэкӏэ жысӏэнщи, стихосложение жыпӏэ хъунущ, адыгэбзэкӏэ псалъэр зэрыкӏуэм езым зэ дрешей, зэ ирешэхри, ари макъамэу жыпӏэ хъунущ, уеблэмэ, абы уэрэд щӏэмытми, пшынэ щӏэмытми. Ауэ тхьэкӏумэми ежалӏэу макъ жьгъыру ӏей уимыӏэми, моуэ нэхъ зэрыжысӏэну дыдэр схузэхуэгъэхъукъым, ауэ кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, псоми зефпщыт хъунущ. Фэ фи гупсысэ, фи теплъэ фхуэгъэлъагъуэмэ, псалъэр пщӏэмэ, а псалъэ жыфӏэм къикӏыр пщӏэу щытмэ, ар сыт хуэдэ макъамэкӏи вгъэзащӏэ. Зым игу иримыхьым, адрейм игу ирихьынущ. Псоми я теплъэр зыӏым. Аращи, фытегушхуэ, ди ныбжьэгъухэ. Аращ жытӏэну дызыхуейр. Тхьэм жиӏэр, Тхьэм жиӏэм, Тхьэм жиӏэм, хэхэсымкӏэ, Тыркумкӏэ диӏэс, уэрэджыӏакӏуи диӏэс, ауэ мащӏэ дыдэс ӏейуэ нэхъыбэ хъуну Тхьэм жиӏэм дыгугъэнщ. Итӏэ, сэ иджы уэрэджыӏэным тӏэкӏу сыкъытекӏынси, усэмкӏэ сыкъэкӏуэнщ. Зо, усэ тхыным дапщэщ щыщӏэбдзар? Ар дэнэ къикӏыу къыпхуэкӏуа усэ тхыныр? Сыт хуэдэ лъэхъэнэ щӏэздзами схужыӏэжынкъымэ, ауэ нэхъ кууэ тезгъэщӏа щыхъуар мис мы ди Прохладнэ куейм къыддэлажьэу зы цӏыхубз, ну, урыс, зы урыс цӏыхубз Ступенковэ Ольгэ Владимировнэ жери библиотекэхэм и тет хуэдэу, зыгуэру хуэдэу къекӏуэкӏт. И пэжыпӏэ дыдэр ауэдэу схужыӏэнукъым иджыпсту, ауэ мис абы литературный перекресток жери организацэ къызэригъэпэщауэ, мис мы Прохладнэ куейм усакӏуэ исхэр, куэд щӏауэ тхэхэри, щӏалэгъуалэ тхэхэри апхуэдэу гупыж ищӏу щытэт. Арати, мыпхуэдэу зэпеуэ екӏуэкӏынущ, къуажэм зыгуэр тхэ дэсмэ, сытмэ, фытхущӏэупщӏэ, къытхухэфш щыжиӏэм щыгъуэ, сэри нетӏэ зэрыжысӏащи, зыгуэрхэр стхыуэ къезгъэжьауэ сиӏэт. Арати, мыпхуэдэ гулъытэ щыщыӏэнукӏэ, зэпеуэ щыщыӏэкӏэ, ди лӏыгъэ зынэс, ди къарум къигъэлъагъуэ, ди гупсысэр зыгуэрым тхунэхьэсмэ, жытӏэри, зыгуэрхэр теддзащ абы. Зэпеуэ къэс езым и фӏэщыгъэцӏэ иӏэжу, и гупсысэ иӏэжу хуэдэу къекӏуэкӏти, мис щӏымахуэм теухуауэ жаӏэмэ, щӏымахуэм дытетхыхьым, усакӏуэм теухуауэ жаӏэм, усакӏуэм теухуауэ дытхыурэ, ауэрэ ауэрэ къызэрыкӏащ, газетхэм дыкъытригъэдзащ абы. Адэкӏэ псалъэ тхыр нетӏи къызэрыхэзгъэщащи, уэрэд щытщӏыжым щыгъуэ, адрей уэрэджыӏакӏуэхэм уи усэ зэхэлъхьэкӏэм ди фӏэфӏ хэлъщ, дигу ирохь, дэри кхъа зыгуэр тхуэтх жаӏэурэ. Ауэрэ хэӏущӏыӏу дыхъури, нэхъыбэ цӏыху махуэ къэс зыкъытхуагъазэурэ уэрэд яхудотх уэрэджыӏакӏуэхэм. Мис апхуэдэурэ дыкъекӏуэкӏауэращ алъандэм. Ауэ тхын щыщӏэздза илъэс бжыгъэр къэспщытэжыну къысхуэщӏэжкъым. Школ, школым сыщӏэсу стхауэ сщӏэжкъым. Еджапӏэ сыщӏэсу стхакъым зыри. Гувауэ, гувауэ къэдела жыхуаӏэм хуэдэу жытӏэ хъунущ, мис апхуэдэу тӏэкӏу нэхъ. Балигъыпӏэ диува нэужь адэкӏэ дытхэн щӏэддзауэ аращ. Гурыӏуэгъуэщ, гурыӏуэгъуэ. Сэ сыноупщӏынути, ари уэ жыпӏащ, хъарзынэу уэрэджыӏакӏуэхэм езыхэм зыкъыпхуагъазэурэ тхуэтх жаӏэу зэрыхуэптхыр. Ар куэд и уасэщ, куэд. Нтӏэ, Рустам, хъуну пӏэрэ мыбдежым ди нэтын еплъхэм, ныщхьэбэ ди хьэщӏэу къекӏуэлӏахэм къыдэплъхэмикӏ захедгъэхынт, моуэ кӏэщӏу зы едзыгъуэ уэ уи усэхэм ящыщ зыгуэр тӏэкӏу къыджепӏам ди гуапэ хъунут. Кӏыхьу и кӏэ нэгъэсауэ схужымыӏэжынкӏи хъунщ, ауэ пычыгъуэ цӏыкӏу зыгуэр тщӏэжхэм фыкъедгъэдэӏуэнщ ди гуапэу. Адрей лъандэм лъагъуныгъэм сытепсэлъыхьащ, ари япэ усэр лъагъуныгъэм теухуауэ. Япэ дыдэ уэрэд къыдэзгъэкӏам и псалъэращ мыр. Гущӏэгъу зимыӏэу лъагъуныгъэ гуащӏэ, ӏупщӏэ хэзылъхьэр уэращ ди гъащӏэм. Пэшэгъу узыщӏыр бощӏыр уэ гумащӏэ, лъагъуныгъэм и гуащӏэр псоми дыкъэдгъащӏэ. Мис апхуэдэу къыщӏедзэ. Адэкӏэ тӏэкӏу сӏэщӏэхуауэ щытщ, куэд щӏауэ згъэзэщӏакъым. Адэкӏи мыст гъуэгум нэхъ сытопсэлъыхь жыхуэсӏар, гъуэгуанэм теухуауэ, гъащӏэм теухуауэ. Си фӏэфӏ дыдэу сэ езым си псэ техуэ хуэдэу сигу къытехуэу щытщ. Гъуэгуанэ жыжьэ солъэӏу, къысхуэщӏ гущӏэгъу. Дыгъэм и лыгъэм жьауапӏэ къэзгъэлъагъу. Сомыгъэгъуащэу хэкӏыпӏэ къэзгъэгъуэт, насыпым хуишэу гъусэу ӏэпэгъу къызэт. Мис апхуэдэу иджыри зы усэ кӏапэ. Упсэу. Тхьэм уигъэпсэу, Тхьэм уигъэпсэу, ди гуапэщ ӏэгу дыпхуоуэ гурэ псэкӏэ. Нтӏэ, Рустам, сэ тӏэкӏу уезгъэзэшами сщӏэркъым, ауэ уэрэд жыӏэным къэзгъэзэжынщи, интернетым къыщекӏуэкӏ музыкэ, макъамэ, платформхэм апхуэдэ ӏэджэ ит хъуащ иджы. Ахэм, апхуэдэхэм я зэран къывэкӏрэ, хьэмэрэ къыфщхьэпэрэ? Сыт жыпӏэнт абы теухуауэ? Ипэӏуэкӏэ я сэбэпи, я зэран къыдэкӏауэ зэи жысӏэнкъым. Сэбэпынагъ фӏэкӏ абы зыри нэгъуэщӏ хэлъкъымэ. Ауэ сом къэлэжьыным теухуауэ ипэкӏэ уэрэдыр къыдэбгъэкӏамэ, цӏыху едаӏуэ къэс зы сом гуэр пэкӏуэ хуэдэу зыгуэркӏэ сомышхуэ ӏей пэкӏуэтэкъым абы, ауэ гулъытэ гуэри игъэлъагъуэт, ди пщӏэр зынэс, ди лэжьыгъэр гулъытэ зэрыхуащӏыр къигъэлъагъуэ хуэдэу щытти, мы зы лъэхъэнэм Урысей Федерацэм и ӏуэхухэр тӏэкӏу дуней псом щызэхэзэрыхьа хъуауэ, дэри тӏэкӏу дылъэӏэса хуэдэу щытщ, ауэ абы сом къэдлэжьами лейуи дыщыгугъакъым. Цӏыхум нэхъыбэм зэхахыф нэхъыфӏращи, си гуапэу а интернет дыдэм Мысрокъуэ Рустам жыпӏэу къибдзамэ, ну урысыбзэкӏэ Мисроков Рустам жиӏи къидзи, зы закъуэ дей къыщимыгъэлъагъуэу сайт тӏощӏрэ пщӏым ди цӏэ, ди унэцӏэ къегъэлъагъуэ, къредзэ, ди уэрэд къыпхуэгъуэтынущ. Дыгъуэтыгъуейкъым, кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ. Ди щӏэупщӏэр зынэсращ, цӏыхур дригъуэтыну хуейуэ щытмэ, дригъуэтынущи, сэбэпынагъ фӏэкӏ абы зыри хэткъымэ. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, сэ си щхьэ сыщытхъужу зыуи къэвмылъытэ, ауэ уэрэдым гупсысэ зимыӏэ уэрэд зы теплъэгъуэ гуэр зимыӏэ къыдэзгъэкӏыну си гущхьэ къэзгъэкӏкъым. Ауэ мы зы лъэхъэнэм макъамэр япэ ирагъэщауэ, езы псалъэм зыри къимыкӏми, псалъэхэр ауэ сытми зэгъусэу зы щӏыпӏэ хэй, зы щӏыпӏэ гъуй жыӏэу хэкӏыкӏмэ, ар уэрэд хъурэ ди щӏэблэхэр, ди нэхъыщӏэ цӏыкӏухэр псалъэм кууэ хэмыдэӏухьу, а и щхьэфэм щхьэщыт макъамэ тӏэкӏур зэхахым, абы зыӏэпишымэ, абыкӏэ къоувыӏэри, кӏэщӏу жыпӏэм, енсри, вынсри, япэ къэс хьэбыршыбырри илъщи, ди жагъуэ зэрыхъунщи, ди щӏэблэхэм, ди нэхъыщӏэ цӏыкӏухэм апхуэдэ тыншыр, апхуэдэ нэхъ гъэщӏэрэщӏар. Къащтэ, йодаӏуэ, аращ апхуэдэу зэрекӏуэкӏыр. Гурыӏуэгъуэщ, гурыӏуэгъуэ. Итӏанэ сом жыпӏащи, пэжщ, япэм CD къыдагъэкӏыу, DVD къыдагъэкӏыу, сэ сщӏэрэ ахэр ящэу зэбграгъэкӏыу ахуэдэу щытащ, ахэр интернетым игъэкӏуэдыжащ, ауэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ ауэ жыхуэпӏам хуэдэу сэбэпынагъ гуэрикӏ къихьу аращ сэ къызэрызгурыӏуари, нэхъыфӏым дыщыгугъынщ Тхьэм жиӏэм. Рустам, ди адыгэ уэрэдхэр, ди щэнхабзэр нэгъуэщӏ лъэпкъхэми яхэлъхьэн, ялъэгъэӏэсын щхьа сыт щӏэн хуейр? Псалъэм папщӏэ, уэ езыр Хамэ къэрал зи ущыӏа, Тыркум хуэдэу, Иорданием хуэдэу, сэ сщӏэрэ щӏыпӏэхэм укӏуа е укӏуэну ахуэдэу щыт уи программэхэм хэту пӏэрэ? Дигу илъу дыкъокӏуэкӏым, дохъуапсэм, ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, си адэр сымаджэ хуэдэу щытщ. Жыжьэ хъуӏым, абы къыщынэмыщӏыжауэ унагъуэр унагъуэ цӏыкӏум, сабийхэри цӏыкӏущ, тӏэкӏу апхуэдэу дызэӏэпыкъужурэ зыр зым зыпэщӏэдгъакъуэурэ дыкъекӏуэкӏыуращи, жыжьэӏей сыкӏуэфӏым. Тӏэкӏу ди адэри нэхъыфӏ къэхъужу щытмэ, Алыхьым жиӏэу щытмэ, нэхъ жыжьи дынэкӏуэну дохъуапсэм, фи щӏыпӏэкӏэ, фи лъэныкъуэкӏэ дыфхэплъэну, ди къуэшхэр, ди шыпхъухэм зыгуэркӏэ ди псэукӏэр къатщӏэмэ, дызэхуэзэмэ, ди гуапэу щытэм. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, дохъуапсэ, нобэ-ныжэбэкӏэ апхуэдэ гупсысэ сиӏэу жысӏэкъым, ауэ дохъуапсэ дыкӏуарэт жытӏуращ. Дуней псори зэдгъэлъагъунтэм. Ауэ япэ упщӏэм къытедгъэзэжынщи, адрей лъэпкъхэм ди уэрэдыр зэхахын щхьэкӏэ, нэхъ хэӏущӏыӏу хъун щхьэкӏэ жыбоӏэ. Бзэращ псори зэлъытар. Къыбгурымыӏуэ бзэм уедаӏуэкӏэ уэрэдыр уигу ирихькӏэ блэбгъэкӏынкӏи хъунщ. Уеблэмэ, инджылыбзэкӏи, хьэрыпыбзэкӏи сыт хуэдэ уэрэди додаӏуэ дэ ди щхьэкӏэ, дакӏэлъоплъ. Зэхахын хуейуэращ сэ нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ слъагъуэм. Ди бзэр къагурымыӏуэми, езы макъамэм щхьэщыцӏэфтауэ, щхьэщылъэфауэ уэрэд апхуэдэ зыри диӏэу жысӏэнкъым, а псоми макъамэ дахэ щӏэту, езым и дахагъ, и къабзагъэ щӏэтыжу ди макъамэхэри зы цӏыкӏукӏэ, адрейхэм нэхъ мынэхъыфӏмэ, сэ си щхьэкӏэ къызощтэри зы цӏыкӏукӏэ нэхъыкӏэкъым. Зэхахын нэхъ лажьэ зыри къытхуэту къэслъытэкъым сэ. Ди уэрэджыӏакӏуэхэри макъ жьгъыру, макъ дахэ яӏэу апхуэдэхэщ. Макъамэ щӏэтхэри нэхъ дахэжу, ди пшынауэхэри ӏэзэу апхуэдэщ. Мис а интернетыр фэ фи фӏыгъэкӏэ, мис апхуэдэурэ телевидение сытхэм нэхъ хэӏущӏыӏу зэрытщӏын зэхегъэхын хуейуэращ, нэгъуэщӏ зыри ӏэмал сэ слъагъукъым. А зи фӏэфӏым зэ зэхиха нэужь, етӏуанэ къилъыхъуэу щӏидзэнущ езым. Е, пэжым, пэжым, езбы къилъыхъуэу щӏидзэнущ. Тхьэм жиӏэм, дыгугъэнщ Тыркуми зэ фыкъытхыхьэну, мыбыкӏэ щыӏэ ди щӏалэгъуалэми, ди адрей ди адыгэ псоми зэрыжаӏэу, уэрэдым и макъамэ къудейрауэ щытым къыбгурымыӏуэмикӏ, куэд и уасэщи, Тхьэм жиӏэм, дяпэкӏэ апхуэдэу дыгугъэнщ фыкъытхыхьэну, Тхьэм жиӏэм, Тхьэм къыдигъэхъулӏэ. Алыхьым тхузэпищэ, фыпсэу. Мыпхуэдэу сыноупщӏыну сыхуейт. Уэри, уэри упсэу, си къуэш. Нтӏэ, дяпэкӏэ сыт хуэдэ лэжьыгъэхэр пщӏэну уи план блэжьыну ухуей? Уи плъапӏэ, уи мурадхэм щыгъуазэ дыпщӏам хъуну щытым тӏэкӏу и гугъу къытхуэпщӏам арат. Ди гупсысэр ди макъамэм, ди уэрэдым иджыри зэрыхэдгъэхъуэн, урысыбзэкӏэ жытӏэнщи, клип, Ди уэрэдыщӏэ гуэрхэри иджыри къытпэщылъщ къыдэдгъэкӏын хуейуи, ахэр зэрыдгъэдэкӏын и ӏуэху зетхуэнущ. Мыдэкӏэ усэ тхыным къыщынэмыщӏыжауэ, рассказ, прозэ тхыным тӏэкӏу зеспщытауэ, абыи тӏэкӏу сыхущӏэкъуу щытщ. Сигу хуэзагъэу псалъэ зыгъэшэрыуэн е гупсысэ. Хэслъхьэну сыхуейр, къэзгъэсэбэпыну сызыхуейр тӏэкӏу къызэмыхъулӏэуэдурэ, тӏэкӏу сигу хуэмызагъэ хуэдурэ зыгуэрхэр стхауэ сиӏэщи, зэзгъэзэхуэжмэ, сытмэ, ари къытхудэгъэкӏмэ деплъынщ. Мыдэкӏэ Налшыч къалэ дей усакӏуэ зэхуэс зы гуп иӏэщ, Шыхулъагъуэ жери, абыи куэд щӏакъымэ, пэшэгъу сыкъащӏауэ, я гупым сахэпшэхъуауэ щытщи, зыр зым чэнджэщ зэттыжу, зым и ӏэзагъэр адрейм чэнджэщ ириту хуэдэу дыкъекӏуэкӏыуращи, дызэгурыӏуэу дызэдэӏуэжу жыхуаӏэм хуэдэу а си гупсысэр, а си прозэр къытхудэгъэкӏмэ си гуапэщ. Адрей усэ тхыным теухуауэ ауэдабзэу уэрэджыӏакӏуэ зыбжанэ зыкъытхуагъэзауэ иджыри усэ зыбгъупщӏ яхуэттхын хуейуэ, уэрэд зыбгъупщӏ къахузэзгъэпэщын хуейуэ къыспэщылъщи, зым хуэттхам ещхьыркъабзэу адрейри мыхъуну яужь диту, зыгуэрхэр нэхъ зэмыщхьу, нэхъ гъэщӏэгъуэну, зы гупсысэ гуэрхэр къэсхутэну апхуэдэу и ӏуэху зесхуэращи, псори арэзы тхуэщӏмэ, ди гуапэщ, зыгуэр зыфӏэтцӏэфтмэ, къытхуэвгъэгъунщ, фӏыщ дигу илъар. Упсэу, упсэу, Тхьэм къуигъэхъулӏэ, си къуэш, уэ апхуэдэу жыджэру сытри фӏыуэ плъагъуу уолэжьри, къомыхъулӏэнкӏэ ӏэмал иӏэм, Тхьэм жиӏэм, апхуэдэу дыгугъэнущ. Ныщхьэбэ тӏэкӏу уедгъэзэшащ, ауэ Тхьэр арэзы къыпхухъу, псалъэ псо къыджепӏащ, дэтхэнэ зыми теухуауэ жэуап дахэхэри къыдэптащ, Тхьэм уигъэузыншэ. Рустам, мис иджы пщӏэ зыхуэтщӏ ди нэтынеплъхэм ныщхьэбэ кърихьэлӏахэм, къыдэплъхэм яхуэгъэзауэ псалъэ гуэр жыпӏам си гуапэт. Сыт яжепӏэнт ахэм теухуауэ? Ди адыгэ лъэпкъ дахэ, дэнкӏэ фыщымыӏэми, дэнкӏэ фымыгъазэми, фи ӏуэху дахэ, фи хъыбар дахэ зэхэтхмэ, ди щхьэр лъагэу тӏэту, си щхьэкӏэ къызэхъулӏам хуэдэу, дэнэ щӏыпӏэкӏэ адыгэм и хэхъуэ зэхэтхмэ, ди щхьэр лъагэу тӏэту апхуэдэу дыкъокӏуэкӏ. Алыхьым фригъэфӏакӏуэ, Алыхьым дригъэфӏакӏуэ псори. Къэрал фызыхыхьэр вгъэдахэу, вгъэдахэу жысӏэр, дгъэдахэу жысӏэу си щхьэ хужысӏэжыну езмыпэсу фэ нэхъ фхуэзгъэфащэу аращ, амыхъу сыфщымыщ хуэдэу къизгъэкӏыу къыфщымыхъу. Дэнкӏэ вгъазэми фи ӏуэхухэр фӏы хъууэ, Байзэт зыхуэзгъазэу, апхуэдабзэу мы нэтыныр къыздэзгъэхьэзырауэ Нарт зыхуэзгъазэу Алыхьым фригъэфӏакӏуэ. Си зы пшыхь къызэхъулӏауэ, си махуэр нэхъ дахэ хъуауэ, си зэман сэбэпынагъкӏэ къекӏуэкӏауэ фэ изоплъри, ар фэращ зи фӏыгъэр Алыхьым фигъэузыншэ ди япэ Алыхьым куэдрэ фригъэт, мыдэкӏэ ди адыгэ лъэпкъ дахэхэр. Сэ гуфӏэгъуэм срифэеплъ сыхъуну сыхуейуэ уэрэдыр, къафэр, апхуэдэу лэжьыгъэ сщӏащи, дэ тхуэдэ щӏалэхэр фэ фи гуфӏэгъуэкӏэ куэдрэ зыхыхьэн, гуфӏэгъуэ зи нэгу щӏэкӏын, гуфӏэгъуэ защӏэу зи гъащӏэ езыхьэкӏын дэтхэнэ зы адыгэри Алыхьым дищӏ. Мыдэкӏэ ди унафэщӏ Кӏашэ Аслъэн и псэлъафэу зы жысӏэнщ. Урыси, Балъкъэри, Шэшэни, Ингуши, Япони, Китаи, дуней псом хъуэхъуу жаӏар ди адыгэ тӏэкӏум Алыхьым къытлъигъэс жери макӏуэр. Фӏы дахэ Алыхьым псоми къытщигъэщӏ, Алыхьым жиӏэ, Алыхьым фи зэманыр фӏыгъуэкӏэ фигъакӏуэ. Алыхьым жиӏэ, фӏы ӏейщ, фӏы ӏей, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Сэ ди дэӏуэгъу лъапӏэхэ, ди нэтын еплъхэ, фэ зыфхузогъазэри, фигу къэзгъэкӏыжыну сыхуейщ, сэ ныщхьэбэ телелъэмыж зэхуэсым ди хьэщӏащ, ди хэкужь Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм щыщ уэрэджыӏакӏуэ, къафэм, щэнхабзэм и гъэсакӏуэ, усакӏуэ Мысрокъуэ Рустамщ. Рустам, иджыри зэ Фӏыщӏэ гуапэ пхудощӏ, си къуэш, зэман хэпхыу ныщхьэбэ ди зэхуэсым укъызэрытхэтам папщӏэ. Тхьэм уигъэпсэу. Мыдрейуэ ди нэтын еплъа ныщхьэбэ кърихьэлӏахэм фыкъытемызашэу иджыри къэсыху фыкъызэрыдэплъам, фыкъызэрытхэтам щхьэкӏэ фӏыщӏэ гуапэ фхудощӏ. Аращи, ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Абдеж сэлам щызэтхыжынщ. Узыншэ фыхъу, фӏыкӏэ Тхьэм дызэхуигъазэ. Алыхьым жиӏэ, узыншэу.